Maka Tuhan tahu kita pengoler, Tuhan tahu kita lemah keinginan. Fa'aujaba alaihim wujuda ta'atihi, maka mewajibkan Allah atas mereka menggawi ibadat. Sampai Tuhan mewajibkan, aturannya kada sawat Tuhan mewajibkan, kita bisa-bisa sudah beparak lawan Tuhan. Harusnya, karena beparak lawan Tuhan itu paling nikmat sesuatu, parak lawan Tuhan. Kita pengoler beparak diwajibkan Tuhan. Tuhan tahu kurangnya kesungguhan hamba untuk beparak lawan Allah Ta'ala, ay al-iqbali alaihi, untuk dekat dan menghadap kepada Allah, bi ta'atihi, dengan satu memuji Tuhan, yang kedua berdoa. Itu isi daripada taat. Taat itu memuji isinya dan bapipinta. Memuji Allah gawian bagus, bapipinta Tuhan ketujuh. Nah, ya kah? Manusia secara umum memuji Allah lawan bapipinta, atau secara umum lagi menggawi ibadat, itu pengoler. Wal qiyami bihuquqi rububiyatihi, dan manusia ini pengoler menggawi sesuatu yang dipinta oleh Allah. Jadi apa aja nang digawi manusia kebanyakannya saken kepentingan pribadi. Sembahyangnya saken minta dipuji, kepentingan pribadi. Berzikir saken kepentingan pribadi, supaya dihormati orang, supaya dimuliakan orang. Nah, kadada pernah tapikir al-qiyam bihuquqi rububiyatihi, melaksanakan apa yang dipinta oleh Allah, tau'an minhum, pengoler beribadat, pengoler menggawi nang dipinta Allah, tau'an secara tulus, minhum dari mereka. Menggawinya mun mau juga terpaksa, mun bujur-bujur tulus ngalih. Jarang ada orang kaya itu. Kenapa secara umum manusia limahum alaihi min wujudil dha'fi? Karena mereka manusia min wujudil dha'fi adalah dirinya itu lemah, lemah hatinya, lemah kehendaknya. Jadi semangat itu kadada. Walima fi nufusihim min wujudil kasal, ditambah lagi diri mereka itu pengolernya luar biasa.
satu dasar kada tapi handak lalu pengoler. Amun bujur handak kencang hati kayak ikam juga. Misalnya hendak mendapatkan sesuatu, asal bujur hendak pasti cangkal. Tapi munnya dasar kada tapi hendak pengoler. Jadi kita ini ketahuan Tuhan kada tapi hendak juga beparak lawan Tuhan. Buktinya kada kelihatan, buktinya itu pengbuktinya. Kada ada kelihatan bukti, itu buktinya. Sembahyang kada sagan Tuhan, mau rajin sembahyang, mun dipuji orang, mun kada dipuji orang, yalah. Apalagi sembahyang nang amalan supaya sugih, lakas benar tuh. Dalas kada sembahyang subuh asa sembahyang duha. Dalas sembahyang subuh tuh kada asa sembahyang duha. Kenapa? Ada kepentingan pribadi. Tapi mun sagan Allah Ta'ala dadak kada dalu keinginan lalu pengoler. Nah, kenapa jadi kayak itu? Penyakit timbul di dalam hati. Semua itu sumbernya hubbud dunia. Artinya dunia maqablal maut. Sesuatu nang kita hadang-hadangi, nang kita harap-harap sebelum mati. Bila kita suka mengharap-harap sagan diri kita sesuatu itu nang kita harap tadi sebelum mati, ngarannya sesuatu itu dunia. Pujian lawan manusia, nah tuh di sini kelak dihormati orang, di sini kelak diciumi orang tangan, di sini kelak kepingin kayak itu hati kita. Lalu amun kepentingan pribadi kelihatan rajinnya, tapi bilanya sagan Allah badarapan. Nah jadi tempulo lagi ada menuntut ilmu, menggawi kebaikan, mudah-mudahan dorongannya karena akhirat. Dan kita disuruh Tuhan menjadi abnaul akhirah, bukan abnaud dunya. Tuhan menyuruh nyawa jadi orang akhirat, jangan jadi orang dunia. Artinya orang dunia hendak apa-apa tuh di sini balasannya, tuh orang dunia ngarannya. Arti orang akhirat kededa mengharap apa-apa di sini, kena aja jadinya di akhirat. Nah kita disuruh abnaul akhirah, kada disuruh abnaud dunya. Jadi penyebab pengoler beribadat karena kita kepingin balasan di dunia. Itu aja. Maka Tuhan tahu kita pengoler, Tuhan tahu kita lemah keinginan. Fa'aujaba alaihim wujuda ta'atihi, maka mewajibkan Allah atas mereka menggawi ibadat. Sampai Tuhan mewajibkan, aturannya kada sawat Tuhan mewajibkan, kita bisa-bisa sudah beparak lawan Tuhan. Harusnya, karena beparak lawan Tuhan itu paling nikmat sesuatu, parak lawan Tuhan.
kita pengoler beparak diwajibakan Tuhan. Alzamahum bidzalika qahran, Tuhan wajibkan menggawi ibadat qahran, dipaksa Tuhan, anhum dari mereka, wa khawwafahum bidukhulin nar, dan Tuhan ancam mereka manusia tadi bidukhulin nar in lam yaf'aluha, bila kada hakun menggawi unda masukakan ya Tuhan ke dalam neraka. Sawat kaya itu Tuhan hanyar menggawi, aturannya kada perlu disuruh, kada perlu disuruh, pokoknya bilanya kebaikan gawi. Ini salang disuruh, nah ini nangalih salang disuruh. Pasaqahum ilaihi, lalu Tuhan sepertinya mahirip bepaksaan lawan hamba tadi, ilaihi ilal iqbal alaihi bi ta'atihi, untuk menjadi orang yang menghadapi Allah dengan rajin beribadat, dipaksa Tuhan. Wa fi nuskhatin ilaihi tadi ilaiha, ilaihi ilal iqbal, kalau ilaiha dhamirnya ila ta'ati. Bisalasilil ijab, dengan menjadikan ibadah itu hukumnya wajib. Yang mewajibkan Tuhan tadi itu seperti Tuhan menurunkan rantai untuk mengirit lawan si hamba tadi. Hansawat itu kita, masya Allah, saking pengolernya. Jadi orang rajinan tuh nang bujur, orang nang ikhlas. Orang nang rajinan itu orang nang ikhlas. Orang kada ikhlas biar rajin, kada rajin ngaranna. Nah mintu aja teh. Di tengah manusia membaca surah jadi imam panjang surah, imbah seronganan Fatihah wara, kada rajin ngaranna, kada rajin sembahyang. Mbahnya di tengah orang banyak rajin mengaji Quran, mbah seronganan mitihi bener baca kada tuh kada rajin ngaranna. Ya Allah, nah mbah ada orang rajin begawe, mbah kada ada orang mana begawe tuh kada rajin ngaranna. Nangaran rajin tuh ikhlas. Ay al-ijabi asyabihi bisalasili, wajib yang diumpamakan dengan rantai, allati tudha'u fi unuqil azir, yang rantai tadi diikat di leher tawanan, yajurruhu biha qahran, dihirit tawanan tadi dengan rantai tadi bepaksaan. Siapa nang mahirit? Man asarrahu, orang yang menawan akan dia, ilal maudhi'il ladzi yuriduhu, ke tempat yang dikehendaki oleh yang menawan. Nah kalau Allah mahirit bepaksaan ke surga, ke surga ya bepaksaan loco. Loco bisa ikam sawat dipaksa kawin loco, kada habis pikir gitu. Kawin itu kan nyaman, sawat dipaksa bingung aku. Makan ayam panggang nyaman enggak? Ya kelak. Nah, seberatan orang ketujuh misalnya ikam kada hakun dasar loco. Ini loco lagi
tuh ya Tuhan surga lawan isinya nah kadahakon bingung hakon rumah nang cager runtuh nang dicintainya bingung kada habis pikir Tuhan jaka Tuhan berpikir jaka Tuhan tuh berpikir kada habis pikir hakon mencintai rumah nang cager runtuh hakon mencintai harta nang cager terpisah bingung bubuhan wali gin rapat bingung kepala bubuhannya ini manusia nih kayak apa hakon memilih nang binasa jar Tuhan tuh na surga nah isinya tuh pokoknya mewah-mewah kastoknya aja mewah benar cangkirnya mewah piringnya mewah ya tilamnya mewah kamarnya mewah asinya mewah tuh ya Tuhan selawasan kada suah rusak jangan rusak macet aja kada suah macet asi misalnya macet rusak kada bang macet kada suah lalu jar Tuhan masukkan yuk tuh itu gin nang nyawa kahandaki kada hakon nana bingung timbul dituduhakan Tuhan nani ada aja Tuhan bendanya nih bakal hilang inilah kehinaannya bendanya nih bakal hancur inilah kada berharganya nah nih ulun nang ini aja Tuhan nanya nah dasar bungul kada kita maksudnya kita ke diri kita ya kelak bungul benar ditambah loco pulanglah bisi duit engken berajut kada habis pikir nyata benar tuh memilih banda nang cagar hilang nyata benar memilih banda nang cagar terpisah engken padahal di sana di akhirat banda-bandanya harat pada duit cuma lucu juga kenapa memilih nang di sini nah ya nang pasaqahum ilaihi bisalasilil ijab lalu Tuhan mewajibakan berbuat kebaikan supaya kita diisi rumah di surga supaya diisi kesenangan di surga aturannya Tuhan kadusa gin pian suruh ulun begawi nang baik ulun siap kalau tabusannya tuh nah surga siap ya Allah kira bungol katambuk kayak nah mudahan lah hati nah tenyaring kipas angin pada memek jadi rendangarnya aku yakin buat nikah mengangang-angang juga wa kadzalikal ijab nah seperti rantai tadi kewajiban yasuquhum Allah Ta'ala bihi ila ta'ati mahirit Allah dengan kewajiban tadi agar manusia ini mau beribadat allati yahsulu lahum biha ma yasurruhum bil mustaqbali yang nantinya hasil bagi mereka dengan sabab beribadat sesuatu yasurruhum yang membuat mereka senang luar biasa bil mustaqbal kena di akhirat wa in kanat syaqqatan alaihim fil hal
sekalipun gawian kebaikan itu beban berat atas manusia pada waktu sekarang hidup di dunia. Pengorbanannya, perjuangannya, paling gada kan urang nang ahli ibadat dahano kada kaya urang pangmisi dunia nyaka itu memang sudah dipadahkan Tuhan. Siapa memilih akhirat, dunianya kada kaya urang. Siapa memilih dunia, akhiratnya kurang. Maka pilihlah akhirat daripada dunia. Ada orang bisi duit misalnya 50 triliun, adanya bisi duit berapa? 50.000. Kada kaya orang pang kasihan. Kayak itu pang syaqatan, berat bebannya nang disandang. Dunia menggoda, godaan dunia tuh barat sandangannya. Bahkan kegampangan dunia menggoda. Timbul hendak juga kayak orang, nah ini nang mau. Orang nang kada kawan nukar kendaraan, hendak juga nukar kendaraannya hendak. Lalu terpikir, lalu mbah terpikir tadi tuh, lalu melapas dulu kebaikan dan taat, lalu mencari duit, mbah tupang, lalu dapat kendaraan, asa nyaman, lalu hendak pulang nang lain. Nah hebatnya unjunan dunia, pas kalapas ibadah. Dunia menggoda. Nafsu kan menggoda ya. Godaan nafsu itu kayak apa? Iya kepentingan pribadi tadi. Nafsu tadi. Syaitan lawan iblis bang, itu mulai bahari dah. Kasih ubahan. Bebanget dia. Makhluk bang menggoda, pujiannya, hinaannya, kada kegampangan perjuangan untuk ikhlas beribadat, tapi tetap digawinya wajar dinya nang kaini gonolnya beban perjuangan pengorbanan mun upahnya surga ya. Ini aja berpikir kayak ini jinya bola rumah, bola ini bola itu, ya lah berat toh mencari akan duitnya, wajar uyuh, wajar lapah. Ya Allah, nukar kendaraan cari akan duitnya lapah, nukar mobil cari akan duitnya uyuh. Ya Allah, hakon, kenapa hakon? Ya wajar, karena untuk dapat benda nang itu perlu dulu cari duitnya uyuh, lapah, bepanas, behujan. Ada ini harap pada mobil, harap pada kendaraan, yaitu surga dan isinya. Ya wajarlah, wajarlah pengorbanannya luar biasa.